Burshɛ. Gabal. Ɛ dit Gabal ɛnɔ. Ta̱a̱ kɛ reason ɛ bä bal ala walɛ. Gat kɛ tol cia ku wä. Malɛ, malɛ, malɛ. Burshɛ. Burshɛ. Bat nɛmɛ dit Gabal. Cä yɛ ner yɛn diaal. Yɛn ɛ ti bi ben tɔ. Ta̱a̱ kɛ reason Gabal mi luni wä Nyirol County. Ta̱a̱ kɛ reason kɛ bä nɔmɔ bä lath. Ŋuɛ thäm kɛ kui̱ Gabal kɛ kui̱ Nyirol. Jɛn ɔ. Share ɛ message kɛ kui̱ Gabal. Buɔ̱m ni lɔcdiɛn. Kä thank you to Gadet, Solomon Gadet. Ŋuɛ ɛ thäm, yes. Gɔaa cä yɛ ner. Aiwa, bä nɛmɛ bä ka̱p cuɔ̱ŋ. Cä yɛ jiök bä moc kɛ update mi naan ci dhaman cɛ lɛ bä wä. Kɛ ɣöö tɛn nɛy ti go̱o̱r ɣöö dee nɛy rɔɔdɛ jɔl kɛ ruac before. Cä ben gua̱a̱mɛ. Cä yɛ ner yɛn diaal, kä cärkɛ mi la lätdi ni wän. Share message dan kä ro̱o̱m ni kɔn. Kɛ ɣöö thaban, jɛn la wa läri kɔn la wa kä jiäthin. Ɛnɛ kɔn ɔ. Wei, cɛ baak ɛ mäth, cɛ thiaŋ, I mean, gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Kä ruac lat kɛ kui̱ Yuay, thil mi ci rɔɔdɛ gɛɛ thi̱n. Ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdanɛ kɛn gaat Dinɛɛy, gaat Bo̱o̱r Cäär, ka nyuɛɛkɛ many tamni nä. A ɣöö ci ɣɔw ku la kööt. But ka cam min, kɛ min dɔ̱diɛn la cam kɛ mi ci ɣɔw kööt. Ka cam kɛ nä kä Yuay kɛ ɣöö ci Yuay, cɛ loc täni, ji̱kɛ. Cɛ loc täni, gaat Bo̱o̱r Cäär. But kɛ nhiam, min kua̱r di̱t, dhɔaar cuali Nyirol, kua̱c lɛ post kɛ jɛ. Yɛn wär ti kɔ̱kiɛn. Gaat Bo̱o̱r Cäär. Malec. Kɛ mi a kurɔrɛ play. Ai. Ɛ jɛn ɔ. So, yɛn wär diaal banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Nyirol. Nikɛ mëë ci tuɔɔk kä Padi̱ŋ. Amäni mɔ ci rɔɔdɛ wä nyɔɔt tuɔɔk ɛn tämɛ, kä Yuay. Jɛn ta̱a̱ wei. Ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö kamɛ lɛɛr ɔ. Yɛn wä ri di kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ thil yɛ ŋäc thi̱n mi gɔaa. Kɛn ga̱r kɔn tin ci wä kä Yuay. Kɛ kɛ Lɔw diaal a pi̱c, lakin ŋuan ni ji̱ Nyirol thi̱n. Cä lar ɣöö ko̱r ɛmɛ yɛ duŋ ji̱ Nyirol nɔ. Kɛ ɣöö gaat Jubɛ, cikɛ game di̱i̱t ci kɛn ɛ play. Ɛn jal ɛ jäl kɛ Riek Gai Kok cɛ dhɔr cɛ dee nöŋ Riek. Dhɔl mi naan ŋa̱c jɛ gɔaa kä gar Nyirɔl. Ca na ca kɛ lɛ ni wä nyɔn i̱ luuth ɛ kɛn kä Yuay. Guɛ jɛ majority kä nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ci yiëëdiɛn duth piny ki ca moc buɔ̱ɔ̱t kɛ gar Nyirɔl. Ku la wee jɛn ta̱a̱ wei. Jɛn ta̱a̱ wei. Ku la lar kɛ jɛ wee wei. La rɔm ɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Yɛn gar Nyirɔl kɛ Lɔw kɛɛliw. Thilɛ ram mi dee diɛn mi dee dhɔran dee clear kä gua̱n tɛɛr. Bɛ dhil nä ni ɛ yɛn dhɔl. Thilɛ ram mi dee diɛn mi bɛ nä. Bɛ nä ni yɛn dhɔl. Ku la wee di̱n wei. Mi cäŋ bia li̱w kɛ ɣöö bia dhɔn nuäärä. Bia ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ɛ jɛn la lätkɛ. Dee jiöön ɣöö mi wiaa li̱w baaŋ. Ciɛ nɛy ti kulɛ li̱w kui̱ mi kukɛ lɛ ben i̱ ba ja̱ŋ mi te nyuurɛ kä Jubɛ i̱ ba bi tëër wec ɛ kɛn. Ɛ jɛn lia̱a̱ jiöön ɔm. Lakin cu lia̱a̱ mi li̱w yɛn kɛ ɣöö i̱ kuɛ a wec nuäärä kuɛ a free. Ɛ jɛn lia̱a̱ la li̱w kɛ wur. Yɛn män diaal kɔn dɔ̱ŋ cia gaatkiɛn luuth ɛ walɛ. Kä ca gaatkiɛn luuth kɛ ni̱n tëë ci wä kä Nyirɔl. Män tämɛ mɛ cikɛ wä cop kä Wurorä. Lɔcdun a bum. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö tämɛ dee kɔn ri̱t kɛ lar. Lɔw ca free. Lɔw ca free. Wec Lɔɔkä ca free kä gua̱n tɛɛr. Ci Lɔw ca free kä gua̱n tɛɛr. Mɛ ruac kɔn in tämɛ wec Lɔɔkä ca free cä jiök pan the only gift. The only gift. Mi dee Lɔw mi dee ka̱m nuääri. Ɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä juɔk kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä pay ku la cieŋ kä diɔ̱k kä walɛ. Cä lar thil ram mi dee tëë rɛy Lɔɔkä mi dee ruac kɛ lueel ɛ yɔ. Ci gaat Bo̱o̱r Cäär ɛ fulfill. Ci gaat Bo̱o̱r Cäär ca fulfill. Kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä walɛ kä pay. Kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä pay kɛl. Ci wec Lɔɔkä ca free kä ja̱ŋ. Kɛ cieŋ kä diɔ̱k kä pay kɛl ci wec Lɔɔkä ca free kä ja̱ŋ. Bo̱o̱r Cäär. Ɛ jɛn la la̱t kɛ wi̱i̱ nɔmɔ ɛ gift. Ɛ gift mi gɔaa mi cia ka̱m nuääri. Ɛ gift, ɛ gift mi kun ɛmɛ mi kui̱ support, share a message kä moc ɛ kɛ tham. Ɛ jɛn gift mi cia ka̱m nuääri ɛ ɣöö rɛy Lɔɔkä ca free kä ja̱ŋ. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö cuŋ yɛn kɛɛl kɛ nuääri diaal. Ciɛ mëë cia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat nyimuɔɔrun ni gaat duany. Cäŋ mëë ca ko̱r di̱t ni jɛn ca tɛɛr kɛn. Ŋa̱c jɛ ɣöö can cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ bär. Ɛn tämɛ te ruac thokdan dee ram mi ciekä ɣä. Proudly dee lar ɣöö rɛy Lɔɔkä ca free kɛ ja̱ŋ. Ɣän min dee kulɛ nyɔk lär yɛ. Yɛn gaat ri kɔn te nyuurä kä Padi̱ŋ. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te nyuurä wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ ti lar kɛ jɛ i̱ wec kɔc. Matɛ ro̱o̱dun gua̱a̱th ti Gargani riek thi̱n ɔ. Ku ŋa̱c jɛ ɣöö both side gua̱thnikun da̱ŋ rɛw. Yɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä Köpɛ ti lar jɛ wec kɔc. Kɛnɛ nɛy ti kɔn te kä Padi̱ŋ te cɛ wä raw kɛɛl kɛ kɛ gat kɛ to̱l ciɛ matɛ ro̱o̱dun. Ca lar ɣöö rɛy Lɔɔkä thil ram bi nyieny kɛ ram ɔ. Bi Lɔw bikɛ lɔ cuɔ̱ŋ ala Lɔw. Ku la ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱n wec kɔcɛ kɛ ɣöö ci wec ciɛ kɔak juray man rɔɔdu. Man rɔɔdu Bo̱o̱r. Ba ji̱ wä ji̱ kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ juraynikun. Tëë yɛn i̱ wee a kɔc kɛ juray. Cäŋ ni Kuoth ɛ ben nhial. Cɔal i̱ Jesus. A lat i̱ jɛn i̱ ciaŋ gua̱a̱mɔ. Wee cɛ lar ca wee dee kɔak kɛ juray kärɔaadɛ. Ci raan gua̱n, ci raan ciöt gua̱n cɛ dee kɔak kɛ juray. Mi la nɛn lur ruac kɔŋ. Cɛ ji̱ lur ruac kɔŋ. Ŋa̱c jɛ ci Lɔw ci ɣä moc buar. Rɛw ti ci la̱t ti ci Lɔw ci ɣä moc buar kɛ jɛ. Cu rɔɔd wä guɔ̱ŋ nhiam jiäŋä. Jäl ni muaali. Walɛ ci order bi thöp. Ca i̱ ka̱m juray. Ɛ ja̱ŋ i̱ wër larɛ i̱ rɛy lɔkä a bäny kɛ piny. Ŋa lär ji̱ mɔ. Wec lɔkä ca ya ruac kɛ juray. Wec lɔkä ca ya ruac kɛ juray. Wec lɔkä ca ya ruac kɛ yiëë. Ko Lɔw ɛ ram mi puɔt mi̱eth. Luaar ram mi puɔt mi̱eth. Ci min puɔt kɛ mi̱eth ɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti ŋuan walkä. Bä riet kɛ nyɔl lär wur mi a cien nɛn ruac mi nanä. Tɛ warɛgak ni mi ɛ gɔ̱r. Wur nan ci jɔk di to̱o̱l kä Jubɛ. Kɛ go̱o̱r jurayni ŋäc yɛn ram mi ruac ɛ kui̱dɛ mi. Ɛ ji̱ Lo̱l Ɣɛr Kuɔth. Cakɔ warɛgakdu min ci nɛn. Warɛgakdu min an ci go̱o̱r cakɔ nɛn. Ji̱ Lo̱l Ɣɛr Kuɔth puɔ̱nydu warɛgak nan ci go̱o̱r cakɔ nɛn. Bɛ ruac nan dee ku la̱r ji̱ mäth. Ɛ ɣöö lueer rɔɔdu. Camɛ juraynikun bitdä kä Jubɛ. Cakɔ ŋa̱c nɛnɛ ci kumɛ. I̱ ji̱n nɛnɛ i̱ plan tëë kɔn i̱ cia la̱r rɛy Gaa-jaak. Tëë cia dhɔr Gaa-jaak naan cia destroy kɛ jɛ. I̱ kämi kɛ kumɛ ɛn tämɛ cakɔ kɛ nɛn. Ŋäcnɛ ɣöö ku advertise ni rɔɔdu. I̱ kɛ ɣöö bi juraydu bɛ rɔɔdɛ rep. But gat gua̱l in ca too late. Ku la wä thil mi la nɛy ji̱. Juun ɛn i̱ yɛ cam juraynikun bitdä. Cam juraynikun bitdä. But wä tetdu kä ti la̱t kɛ rɛy lɔɔkä ti. But camɛ juraynikun bitdä kä Jubɛ. Cakɔ nɛn warɛgak nan ci gɔ̱r ji̱ Lo̱l Ɣɛr Kuɔth. Ma ci dhɔr ci nya ja̱a̱ni ci dee ci ji̱ käny kɛɛliw cikɛ jakä nyuan ci dunu. Tɛkɛ advice mi go̱rä ɣi̱ ji̱. Kä tëëdun ci ala wi̱i̱ wur mi di̱i̱t ɛmɔ cual i̱ Riek Machar, i̱ Riek Machar, i̱ Riek Machar, i̱ Riek Machar, Riek Machar bi dha̱a̱c cinu. Ɣän kɛ luk la lar jɛ cieen raa Riek Machar ni wal. Amäni mi ci rɛn tem mi ruac ɛmɛ. Ba cä wec lɔ̱ɔ̱m nan ɛ dee kɔak. Ko ŋa̱c jɛ Riek Machar ni walɛ. Bɛ wa cam mi ci ri ɣän kɛ luk dee wec kɔak ɛ. Cäŋ kua̱c nɛy kä ta̱a̱ nan in dee na ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ kɛ yɛ. Cä wec dee kɔak ɛ. Ko ŋa̱c jɛ Riek Machar ɛ wut mi ciek kɛ luk. Mi cɛ na luäŋ na kɛ wee jiö na lɛl ɛ, okay. Mi guɔ̱ɔ̱rkɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱r a guɔ̱ɔ̱rkɛ. Mäni cäŋ ya dep luaŋ thi̱n ɔ. Dee wec kɔak yɛ. But bi ŋuɔ̱t ɛ dee lar ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ wee tɛɛ mi dui̱rɛ. Ŋa̱t ɛn lɛl di. Mëë ci cieŋ dee cop kä wee dee cop ni bi dee nän Riek Machar. Cä na jiök ɛn, cä dee mat kɛ lia̱a̱ Riek Machar. No. Mäni ma tɛk kä thiec kä Jubɛ. Cä lar na ruac mɔ. Mäni te mi ŋuɔt thi̱n. Kä ci jɛn dee wec kɔak yɛ. I̱ kɛ ɣöö gua̱c nɛy kɔn ɛ ta̱a̱ nan dee käm ni nuɔ̱ɔ̱r raar rɛy ri kɛn ɛmɛ gua̱c nɛy thi̱n kɔn ɛ Riek Machar. I̱ bä Riek Machar i̱ bä kɔak i̱ ŋuɔ̱n i̱ wee dee nä. No. Ci ji̱ Lo̱l Ɣɛr Kuɔth. A jɛn cia tëëkdu mɔ kä Jubɛ ŋa̱c yɛ. Riek Machar, Riek Machar. A tuɔɔk tuɔɔk kɛ wäär. Riek Machar, Riek Machar. Riek Machar bi ta̱a̱ cinu. Riek Machar yɛ wut yɛ ri ji̱. Kä mɛ ya yɛn ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ tämɛ wä almost wɛn ɛ kä ruɔ̱n ɛ ci ŋu lɛl. So mi lueek kä ji̱. Camɛ jura̱a̱cnikun bitdä. Camɛ jura̱a̱cnikun bitdä. Jɔŋley latdi ni Lɔw. Ŋu naŋ ji̱ thi̱n ɔ? Wi̱i̱ Lɔw ca free kä cɛ duɔk kä ɣöö cɛ duth thi̱n ɣöö ba free for life. Mëë dan ca lɛl jɛ kɛ ɣöö ku wur di̱t mɛ cua Riek Machar na la jiö. Ɛ ɣɔw te mal, ɛ ɣɔw te mal, ɛ ɣɔw te mal, ɛ ɣɔw te mal. Mi kulɛ mi̱th kɛ yɛ kɛ jura̱a̱cni kɛ Jubɛ. Mëë ca laŋ ken mëë ya bo̱ cieŋ ɛ cuŋ lɛl. Cieŋ gat dee ya kuny kɛɛl kɛ dɔ̱ma riɛy nhial ca kuny kɛɛl kɛ pa̱nykiɛn. Ca gat lɔ kuny kä laŋken kɛ dɔ̱ma riɛy nhial. Ca ŋu lɛl ɛn gat tëë lɔ kuny kɛ dɔ̱ma riɛy nhial. Ma dɔ̱ma i̱ di̱t ëë da̱ŋ di̱t ëë yuɔrɛ gan. Mi ji̱ ram te wei. Ɛŋu mɛ mɔ ji̱n wurɛ pucä ɛŋu mɛ kin wee ɛŋu wa gaat kuny kɛ dɔ̱ma riɛy nhial kä laŋken. Tëë kɛ a i̱ wee mi te thi̱n. A i̱ wee cɛ i̱ jiö kɔn ti te kä wa̱a̱ti. A i̱ wee cieŋ ɛ bok ɛ laŋken cɛ i̱ jiö kɔn ti. Te kä pathayati ɛŋu mɛ kin nyin ɛ go̱r. Cuɔ rɔ go̱r gaat. Ɛ jɛn cɔl i̱ kumɛ. Ɛ jɛn cɔl i̱ kumɛ. Ji̱ lul gat kuɔth. Ku la wä cakɔ understand ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ la wiaa rɔ̱dun jiɛ jura̱a̱cni kɛ jɛ. We know. Ba lueer rɔɔdu. Jɔŋley latdi Lɔw. Cakɔ nɛn warɛgakdu. Ba cam jura̱a̱cnikun bitdä. Ko cia thil lua̱ŋ. Na mëë ca Nathɛr bok kɛ kɛmɛ kɔl i̱ ci wee di. Mëë ca Mathiaŋ bok kɛ kɛmɛ kɔl i̱ ci wee di. Ciɛ jɛn ɛ cun ɛ wä nɛn ni ji̱n ni kä Bar kɛ Dhɛl. Kɛ wurɛ ca kulɛ woc cia ŋi̱c bä ɣöö ja̱a̱ŋ mi la̱t kɛ kɛn kɛ wäär. Ɛ ɣöö ruac kɛ di ŋi̱i̱cni ɣöö nɛnɛ. Wurɛ cɔal i̱ Bol Mɛl nɛ dɔ̱ŋ i̱ ba kuäär. Kuäär ŋukä cia ŋi̱i̱c mi la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. La ba yɛ bi ɣöö duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱c ci raan ku mi̱th cɛ ku ria̱ŋ cɛ ku ria̱ŋ bɛ bä ŋɔk. Ɛ i̱ Nuääri tekɛ nɛ after i̱ ci kuän lɛ wä piny bɛ rɔɔd nyɔk kac la̱t in ti kɔ̱kiɛn. Dee raa tek. Dee raa tek ɛn ɛmɔ. But kɔn gaat Nuääri ci nɛ lar wee ca wee ca bi kɔak i̱ juray. Ci yɛn ji̱ jurayni Lul Gatkuɔth. Mi ken i̱ warɛgak nan ken yɛ gɔ̱r thil mi dee nɛ lat kɛ ji̱. Ŋu lat nɛ yɛ ji̱ mɔ mi ni bitdä jɛ ruac lat nɛ yɛn ɔ. Tɔ li̱w tɔ ti ci li̱w wä run. Kɛ wuni ti tekɛ gaat ti tekɛ ciëmani ciëmɛ ta̱a̱mɛ. Kɛ wuni tekɛ gaat ti tekɛ family ni kɛ ɣöö kua dhɔr kua free. Ci tëëkdun. Cɛ da̱a̱ wa̱a̱ tëëk juracni. Kuɛ la ruac kɛ ciötna. Lol Gatkuɔth lueer rɔɔdu. Cam juracni ku bitdä. Thil mi go̱o̱nɛ kɛ ji̱. Ŋa̱c jɛ ca ilo̱ ɛ pal ma̱a̱c. Pal ma̱a̱c gat inɛ jɛn la la̱t kɛ nɔ. Ɛ jɛn la la̱tkɛ. Ram mi tëë dɛw dɛw ba jiö lueer rɔɔdu. Ɛ juracnikiɛn cam kɛ lɔr, bitdä wi̱ni mi kä Jubɛ. Yɛn nɛy ti kɔn iŋot kɛ ja̱l kɛl kɛ Gatga̱a̱ni Riek. Ŋa̱c jɛ tɛ pilani ti lɛl yɛn kɛ kɛ wäär. But gari cakɔ lar wä enough is enough. Mi la cɔl ni Gatga̱a̱ni Riek ɛ. Ɛ luth tɔt nan ɣöö i̱ ca wee i̱ gat lɔɔkä. Ci wee i̱ gat lɔɔkä ɛ ɣöö wa la da̱c cärɛ kɛ diet Nuäärä. Mäni mɔ diet mi mɔ diet Nuäärä ba cɔl kɛ ta̱a̱ la te kɔn. Ku la ɣöö lueer rɔɔdun in dhɔl. Enough is enough. Gatga̱a̱ni Riek. Duŋ mi ɛ first time mi nɛ mi dee päl kä. Garga̱a̱c ni Riek duŋ mi ɛ first time mi wä bɛ duɔ̱ɔ̱r mi cärkɛ nɛ mi lɛl dee päl kä. But God, we are getting tired of Garga̱a̱c ni Riek. Kɛ 1997 cɛ rɛy lɔk kä kɔn nöŋ riey nhial. Cieŋ ɛ dan mɛ luk wur cual luk jiɔ mäni bɛ li̱w dɔɔrɛ. Cɛ luk ni ti cieŋ ɛ ti kua lat ɛ ti ga̱a̱c tämɛ. Kä Jɔŋley kä dhɔl kɔn da̱rɛ ruëëc thi̱n. Ma jup kɛnɛ di nɛy. Kui̱ ni ɛ wee tɛ mi dee la̱t. Di riɛm gan di riɛm wuɔth piny baŋ. Junubi di̱i̱t mi di riɛm gan di riɛm wuɔth piny kɛ jɛ. Ku la wee yɛn ɛ di kɔn ŋot ji̱l kɛl kɛ Garga̱a̱c ni Riek. Mi ti raar ŋäcnɛ yɛ. Mi ti kä Australia ŋäcnɛ ji̱. Mi ti kä Canada ŋäcnɛ ji̱. Mi ti kä United States ŋäcnɛ ji̱. Mi ti kä Juba ŋäcnɛ ji̱. Ku la wee time is up. Luee rɔɔdun. Ɛ kɛ li̱w in dhɔl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ li̱w ɛ kɛ mɔ. Ku la wee ŋäcni ɛ wee you are responsible. Kɔn tämɛ cikɛ ja̱ŋ kɛ yɛn ti na̱a̱na. Thilɛ ja̱ŋ mi ci ben kä yuay kɛ yɛn panykun te bi ci gaat puɔ̱k bay te wananɛ kä ŋa̱t ɛm. Kä Pädi̱ŋ. Kä nɛy ti ji̱l toot toot kɔɔr yɛ ga̱a̱c ko̱k every single night. Luee rɔɔdun. Thaakdun cɛ thuɔ̱k. Thaak mi̱eth cɛ thuɔ̱k. Thaak juracni cɛ thuɔ̱k. We are getting tired of this. Every year, every single year, laŋkɛ yɛ wur mi di̱t mi jɔɔr Riek Machar i̱ ɣɔw tëë mal, ɣɔw tëë mal, ɣɔw tëë mal, ɣɔw tëë mal. Cia liŋ. Ɛ puɔ̱nydɛ ni Bul Cieŋ ëë ca yiɛn. Ciɛ buar. Ŋu ya du, ŋu ci dueer yɛn kɛ politic ɔ? Wiaa na moc buar, wiaa Bul puɔ̱t kä Facebook ni kä whatever i̱ ca Riek Machar yiɛn. Ciɛ buar. But Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn cia wec cia kuak kɛ juracni wä ɛ rɔɔdun. Time dun cɛ thuɔ̱k. Whether you like it or not. Time dun cɛ thuɔ̱k. Ci yɛn nɛy ti kɔn ti kä yöt. Te ruac mi yɛ kuɛn inin. Yɛn naŋɛ lesson mi ci mɛ lesson ni ca naŋ mi ca tok kä Laŋken, ca tok Gari, ci wee kä kä Waat, ci wee kä kä Yuay. Ɛ na rɔɔdun ci näk. Ɛ na ruac. Kɛ wec di̱t ni jɛn. Ci mɛ cikɛ ruac kɛn Gari kä Nyirol, cikɛ ruac ɛn tämɛ, ɛn dhɔr cuali ɛ Padiŋ, ka thi̱n ka nyuurɛ ɛn Gari te näk ɛna. But ci nɛy ki jiɔ nyuurɛ. Ɛ kɛ la kɔn ben ɛ kɛn. Ɛ wec rɔɔdɛ cɛ näk baŋ. Di̱t ɛ pay la̱th di̱t di̱tni. Ɛn cia yut liŋ gat kɛ to̱l ciɛ ti ciötdɛ ni thi̱n. Ko̱mɛ dan cuŋɛ kɛɛl kɛ gaat Nyirol. Kä tämɛ jɛn ci dhɔl bi nä kɛ kui̱ jurac. Mi dee nyɔɔl lär yɛ ŋa̱c jɛ lat kɔn kɛ kɛ channel kɔn bitdä. Kɛ ruac yɛ ca lat dee kueth. Wec lɔɔkä di̱t ni wec. Wut cɔal ɛ Da̱kueth ɔ, ɛ go̱o̱r lɔɔkä, ɛ go̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Gua̱a̱th tɛth thi̱n ɔ, a nyuur. Ɛ wec na rɔ̱diɛn pälikä. Ram mi ciɛ dee naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn ni, a lɔ̱ŋ a cɛ na näk ɛ tämɛ, a nyuur. Da̱kueth mi wiaa wä ji̱. Kiɛ ci yɛn ɛ kɔn dɔ̱ŋ thiek raan kɛ gua̱a̱th ɛ Da̱kueth thi̱n ɔ. La̱rɛ jɛ wä nyuuri. A ruac kɛ na. Thil mi go̱rɛ kɛ jɛ. Nɛmɛ ciɛ duŋ Da̱kueth. Nɛmɛ ɛ duŋ gaat ni da̱ŋ rɛw. Gaat Gatluak Thuɔ̱k. Gaat Gatluak Thuɔ̱k da̱ŋ rɛw. Kɛ wur mi cɔal i̱ Gatkuɔr Gatluak. Ɛ duŋdiɛn. Kɛ ɣöö kɛ kɛn nɛy ti kɔn cam kɛ jurayni kä Jubɛ. Ciɛ Dak Kueth. Dak Kueth ba bä ŋa̱r i̱ ciötdɛ ŋa̱r. Kɛ ɣöö di̱t lɔɔkä. Ba bä ŋa̱r i̱ ciötdɛ ŋa̱r ɛ gaat Gatluak Thua̱a̱. Kɛ ɣöö gaat Gatluak Thua̱a̱ ca wec a koc ca kɛ kɔak kɛ juray. Jɛn ɛ ca bi go̱r ɛ wä ba ciöt na bi dal. Mäni a ciöt Dak Kueth go̱r kɛ wä ba bi ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn kɛ juray. Yɛ Lɔw. Dak Kueth palɛ jɛ. A wä nyuur. Ŋa̱c jɛ tɛ tha̱a̱ŋkun jiäk lɔcdiɛn kɛ jɛ. Bɛ Dak Kueth palɛ jɛ. Kɛ gaat Gatluak Thua̱a̱ ti yär kɛ ciötdɛ ti. Majiök Gatluak Thua̱a̱. Kɛnɛ dämani thɔw. Kɛ gat kuäär Gatluak. Kɛ nɛy ti banɛ jiɛɛn tɔrɔ. Thil mi naŋ Dak Kueth thi̱n. Dak Kueth palɛ jɛ ɛ diëë lɔɔkä. Ɛ diëë lɔɔkä. Ɛ göl lɔɔkä. Ɛ göl Nuääri. Mëë cɛ la̱t kɛ 2013. Mëë cɛ Lɔw cɛ kɛ gaŋ. Cɛ wec Nuäärä la juɔ̱ɔ̱c ɛ ŋuɛ̈tni Nuäärä ŋuɛ̈t mi te ni kä yɔm. Ni rɛy Gaa-jaak bɛ cɔl bɛ juɔ̱ɔ̱c ji̱n di̱t ni wec. Cɛ la̱t ɛn nɔmɔ Dak Kueth palɛ jɛ a nyuur. Ŋa̱rkɛ ni ciötdɛ ŋa̱r ɛ gaat Gatluak Thua̱a̱. Mi thiec ɛmɔ gɔaa wee yɛ Lɔw mi ti luaak mi tɛɛ luaak mi a gui̱i̱c wanɛ mɔ ɛn tämɛ. Ciɛ rɛ message ɛmɛ kiɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ku dɔ̱ŋ bɛ te luaam bi yɛ wä jiɛ kä yua̱tdɛ kä gua̱a̱th te ga̱r kɔn thi̱n ɔ. Ŋa̱c jɛ ruac kɔn kɛ channel kɔn kɔ̱kiɛn. Dak Kueth cuɔrɛ guëër. A nyuur. A nyuur. La wa thol mi go̱o̱ri wä biɛn ni. Thol ca ya nak juɔ̱ɔ̱lɛ. Thol a kiɛp kɛn wi̱cdɛ. Kɛn yuaanɛ ti kɛ juäl. Lakin gaat Gatluak Thua̱a̱. Kɛn nöŋ kɛ wec, kɛn nöŋ kɛ wecdan mɛ kä ŋa̱t däŋ kä yuac kä Wuror, kɛn nöŋ kɛ jɛ riɛk tɔ. Gatluak Thua̱a̱ ɛ kul ɛ wee bɛ gaat ti kɔn bɛ kul ɛ jiɛ. Ci ɣɔ̱k lɔɔkä. Dee rɔɔdun bɛ luɔ̱c lɔɔk walɛ. Yɛn gaat Gatluak Thua̱a̱ cia po̱c. Cäŋ ni ɛn guurun ni ɛ wee kun a ruac kɛ ciötdɛ ɛn tämɛ. Duŋ mi la jɔɔk naath ɛ näk. Yɛn gaat Gatluak Thua̱a̱ ci jɔɔk yɛ dee nä ci guurun cɛ yɛ dee nä. Ni ɛ li̱eŋdɛ ɛn tämɛ wec lɔɔkä in nɛy ti kɔn ɛ kual ɔ bör piny ikɛ gaat Gatluak Thua̱a̱. Duŋ mi la jɔɔk naath ɛ näk. Kä jɔɔk cɛ yɛ dee nä. Yɛn gaat Gatluak Thua̱a̱. Mëë ci wec ɛmɛ mëë cual wec lɔɔkä. Cɛ guurun cɛ ka̱m mi la ka̱m kɛ raan wi̱c. Walɛ dee yɛn wec lɔɔkä dee yɛn bɛ bör piny. Kɛ muc jɛ ca kulɛ ka̱m guurun ɛ wec lɔɔkä kɛ ɣöö ba yɛ dap. Ɣɔ̱k tëë ram kɛ yɛ kɛ ɣɔ̱k ŋa ci ɣɔ̱k lɔɔkä. Kɛ ɣɔ̱k ja̱a̱ni. Ci ɣɔ̱k lɔɔkä. Mi la wa wec Gatluak Thua̱a̱ ɛ wec Gatluak Thua̱a̱ baŋ. Ca jäl ɛ kɛl ɛ Lɔw. La jäl jɛn kä ruaadɛ Gatluak Thua̱a̱. Duŋ mi la jɔɔk naath ɛ näk yɛn gaat Gatluak Thua̱a̱ tɛ ram dee te tëëk ɛn tämɛ. Ci guurun yɛ dee näk. Ɛ bia ciöt wur mi cual Dak Kueth mi ci Lɔw. Kɛnɛ Nuäär kɔ̱kiɛn cikɛ gaŋ bia bɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ juraynikun. So yɛ Lɔw wur mi cual Dak Kueth palɛ yɛ. A jäl. Ɛ wee tɛkɛ ri̱t mi cɛ lar ciɛ jɛn dee wecdä. Ri̱t mi wakɛ ni yɛ thokdɛ ɛ ji̱ jurayni. Dak Kueth ciɛ dec. Dak Kueth ɛ wut lɔɔkä. Palɛ yɛ. Mi kenɛ yɛ yuan mac palɛ yɛ. Nɛy ti ŋa̱r kɛ ciötdɛ ŋa̱r kɛ gaat Gatluak Thua̱a̱ kɛ Riek Gai Kok. Riek Gai Kok mi dee kumɛ dee ben ɛ kumɛ göökni. Wee gör i̱ göök. Dak Kueth. Makuac. Liŋ ni ɛ gua̱a̱c cɛ göl Nuääri liŋ thi̱n ɔ. Kä Jɔŋley bi riŋ thi̱n. Ɛ kumɛ ŋukä dee kumɛ dee ben ɛ kumɛ göökni. Ma göök la gaŋ ni Kuoth. Tɛɛ kɛɛl kɛ kɔn kɔn Nuääri. Mi tɛɛ riɛk mi ci ben bɛ kɔn moc kɛ göök. Jɛn ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Dee kumɛ Riek Gai Kok kä Jɔŋley dee ben kumɛ gööl ni nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ kumɛ ŋuk ɣän ɛmɔ. Pä yɛn nɛy diaal tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t la̱r ni yɛ ɣöö wec Lɔɔkä ca free. Wec Lɔɔkä ca free. Kä I believe dɔ̱ŋ bi wec nuäärä ba free very soon. Ciɛ yɛn gaat i̱ yöt. Cuɔr ji̱n wä bia riŋ rɛy rɛ̈ɛ̈ kä yöt. No. Kuan ruac kɛ nhiam. Naŋ ɛ lesson kä gaat i̱ Nyirɔl. Ci yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn, yes, bia cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ Nyirɔl, ji̱ Nyirɔl ca ɛn tämɛ so far, te Lɔw diaal cuŋ ɛ kɛɛl, yes, but ci duɔ̱ɔ̱r cɛ pek, cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ dhɔriɛn, ci lia̱a̱ cɛ di̱t dhɔriɛn. But ɛ jɛn ta̱a̱ wei. It's not about Nyirol, it's not about Köpɛ, it's not about Wuror, it's not about, it's about Lɔw Nuäär. So yɛn Nuääri diaal cuɔ̱ŋ a kɛɛl kɛ kɛ. Ca gaat ca kɛ luth ɛ puc. Ba di̱n wei. So ruac mɛ jɛn dee la̱r yɛ rɛy Lɔɔkä ca free. Bo̱r Cäär ca free. Kä guɛy jɛ nɛmɛ bɛ cu lɔth. Mi ji̱ ram pay ben, rietdä min jak bä lɛ ni nyɔni luɔi lo̱l Gatkuɔth. Kɛ warɛgak cɛ gɔ̱r walɛ lo̱l. Wec te du rɛy Lɔɔkä. Jɔŋley latdi latdi ni Lɔw. Bɛ thil mi naŋ ji̱ thi̱n. Ciɛ kɛ Riek Machar. Camɛ juracnikun bitdä. Yɛn Nuääri, Nuäär ɛ kɛl. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Mi ku gaat Bo̱r Cäär ku support. Ku kɛ support kɛ channel kun ti kɔn la kuɛ kɛ support kɛ jɛ. Bä yɛ bany dit Gatdet. Solomon Gatdet. Mi ku gaat Bo̱r Cäär ku support. Ɛn nɔmɔ duŋ Nuääri diaal ciɛ duŋ gaat Bo̱r Cäär. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Share message dan kä moc kɛ sam. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi nhɔakä di̱t ɛmɛ a ɣöö la lar yɛ ti̱ti̱ cikɛ Nuääri tëë wal. Nuäär ɛ kɛl. Bo̱r Cäär cɛ gɔaa wee cia free. Gɔaa ɣän i̱ bia ku te mal. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t, thank you, wee ci message dan ciɛ share. Kɛ kɛ riet kɔn dee lar yɛ tɔrɔ walɛ. Wä kɛ wä nhiam. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl mɛ tɛm mi ci nɛ nyɔk li̱eŋɔ ba kɔn lar yɛ. But ɛn wee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ gaat Bo̱r Cäär, yes, kɛn gaat Nyirɔl, cɛ bi go̱r wä ba yɛ lar pekdiɛn, kɛn nɛy ti kɔn ca luuth kä Yuay, kɛ wä ba Yuay ba käp, but majority, kɛn nɛy ti kɔn ci yiëëdiɛn wä duth piny walɛ, ŋuan gaat Nyirɔl thi̱n. But jɛn ta̱a̱dɛ, jɛn ta̱a̱ wei. Ɛn bia ku te mal, bia ku te mal, bi Kuoth wei, walɛ, dɔ̱ŋ bɛ wei Nuäärä, bɛ free. Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl, Nuäär ɛ kɛl. Thank you, ɛn bia te mal.